Bonjour à tous. Un bon sabbat à chacun d'entre vous. Que le Seigneur nous donne la grâce d'avoir un jour de paix et de repos sous son regard. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua ʻo tē hōroʻa mai i te hōʻē mahana, i roto i te aroha, i roto i te hau, nō teie mahana faʻaearaʻa. Nous allons continuer aujourd'hui notre série sur l'évangile de la dernière chance. Tāmau ā tātou i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, i roto i teie nei tumu parau o te ʻevaneria, nō te fānaʻo hopeʻa. Nous sommes toujours dans l'Apocalypse. Tei roto noa ā tātou i te puta ʻApotarupo. Et nous avons avancé pas à pas dans l'étude de ce texte qui est destiné à la dernière génération de l'humanité sur la terre. E ʻua nuʻu tātou, tūraʻa ʻāvae, muri mai terā tūraʻa ʻāvae, i roto i te arataʻiraʻa, nō niʻa iho i taua ʻevaneria ra, nō teie uʻi, nō teie nei tau nō tātou. Et aujourd'hui, j'aimerais garder cette petite phrase qui se trouve dans le texte qui nous occupe. E teie mahana hinaʻaro nei au e tāpeʻa mai tātou i teie nei ʻīrava ʻo tē hiʻo ra i tō tātou feruriraʻa. Dans Apocalypse au chapitre 14 et au verset 7, il est écrit ceci. I roto i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 7, teie tei pāpaʻihia. Craignez Dieu. Mataʻu i te Atua. Et donnez-lui gloire. E ʻa faʻahanahana atu iāna. Car l'heure de son jugement est venue. Inaha ʻua tae hoʻi te hora haʻavāraʻa nāna ra. Et adorez celui qui a fait le ciel, la terre, la mer et les sources d'eau. E haʻamori atu iāna ʻoia ʻo tei poiete i te raʻi, te fenua, te miti e te mau pape pihaʻa ra. Vous vous souvenez jusqu'ici dans les morceaux de phrases que nous avons vus jusque-là. Inaha tē haʻamanaʻo ra paha tātou i teie nei mau tāpūpūraʻa o teie ʻīrava. Le Seigneur nous appelait à l'obéissance à Dieu. Inaha tē piʻi mai ra tō tātou Fatu, ʻia auraro tātou i te Atua. Il nous proposait la transformation de notre caractère. Tē ani atoʻa mai ra, ʻia tauihia tō tātou huru. À cause de la solennité du jugement qui a lieu à la fin des temps. Te tumu, nō te hanahana ia o teie nei haʻavāraʻa ʻo tē tupu i te anotau hopeʻa. Et le premier message de ce premier ange se termine par la phrase qui va nous occuper ce matin. E teie nei parau mātāmua o te merahi mātāmua, tē faʻaoti ra nā roto i teie parau. Adorez celui qui a fait le ciel, la terre et tout ce qu'elle contient. Haʻamori ʻo tei hāmani i te raʻi, te fenua, e te mau ʻī atoʻa e vai ra. Autrement dit, adorez le Créateur. I te parau mau, haʻamori i te Atua poiete. Adorer dans la civilisation dans laquelle nous vivons semble quelque chose d'un petit peu désuet, d'être ancien. Te parau nō te haʻamori i roto i te mau tenetere, te mau tau, e tae mai teie mahana, ʻua riro i te reira e peu tahito. Pourtant, quand on lit le livre de l'Apocalypse, on se rend compte que le thème de l'adoration est central dans le livre de tout l'Apocalypse. E nehenehe rā tātou e ʻite, e i roto i te puta ʻApotarupo, te tumu o te ʻApotarupo, ʻo te haʻamoriraʻa ia. Parce qu'en réalité, puisque nous sommes à la fin des temps, ce thème de l'adoration va être très simple. Inaha hoʻi tātou, tē ora ra i roto i te anotau hopeʻa, e riro te haʻamoriraʻa, ei hōʻē o te mau ʻohipa ʻōhie. Ou on adore Dieu, ou on adore l'ennemi, il n'y a pas d'autre choix. ʻOia hoʻi e haʻamori ānei te Atua, e ʻaore rā e haʻamori ānei te ʻenemi, e ʻaita atu tā tātou e māʻitiraʻa. Adorer, c'est plus que se mettre à genoux devant quelque chose ou quelqu'un. Inaha ʻua mātaro noa ra tātou, e te haʻamori ra, ʻo te tūturiraʻa ia i mua i te hōʻē ʻohipa, ʻaore rā i mua i te hōʻē taʻata. On a vu hier que adorer est en rapport avec une relation établie entre deux personnes. Inanahi nei, ʻua ʻite tātou te parau nō te haʻamori, ʻo te hōʻē ia ʻatiraʻa i rotopū e piti taʻata. Et pour nous, l'adoration, c'est cette relation entre le Créateur et la créature. E nō tātou taua haʻamoriraʻa ra, tē tupu ra ia i roto i te Atua poiete, e tātou ʻo tei poietehia. Et en tant que créature, nous reconnaissons Dieu comme notre maître, celui à qui nous nous soumettons. E tātou hoʻi nei tō tātou tiʻaraʻa taʻata poietehia, tē ʻite ra tātou i te hōʻē ʻorometua teitei, hōʻē metua, ʻo ʻoia tō tātou Atua. J'aimerais prendre un passage dans le livre du prophète Daniel. Hinaʻaro nei au ʻia huri mai tātou i te hōʻē ʻīrava ʻo tei ʻitehia i roto i te puta Taniera. Où la question de l'adoration a été véritablement une question brûlante. Inaha, ʻua riro te parau nō te haʻamoriraʻa ei hōʻē tumu parau fifi mau. Dans le livre de Daniel, au chapitre 3, on retrouve nos amis Daniel et ses compagnons. I roto i te Taniera i te pene 3, tē ʻite ra tātou i te mau hoa o Taniera e ʻo Taniera iho. Ils ont été déportés à Babylone. Inaha ʻo rātou e ʻāfaʻi-tītīhia i Papuronia. Ce sont finalement des prisonniers de guerre. Inaha ʻua riro rātou e mau mauʻauri o te nuʻu. Et un jour, le roi Nebuchadnezzar va décider d'élever une statue à sa gloire et à la gloire de son Dieu. Inaha tae ra i te hōʻē mahana, ʻua hinaʻaro te ariʻi Nebukanesa e faʻateitei i te hōʻē tiʻi, nō te faʻahanahana i tōna ra hiroʻa. Il a fait venir de tout son empire toute l'administration, tous les gouverneurs et toutes les grandes personnalités pour venir adorer sa statue. E ʻua faʻatae ʻoia i te parau tītauraʻa, i roto i te mau tāvana, i roto i te mau tiʻa teitei, i roto i te huiraʻatira, nō te haere mai e haʻamori i tāna tiʻi. Une affaire politique pour resserrer la vis à tout le monde et dire : « C'est moi qui commande ici. » Hōʻē ʻohipa poritita teie, nō te haʻapaʻari i te mau mea atoʻa mā te parauraʻa ē, nāʻu e faʻatere nei te pātireia. Et les instructions sont claires. E mea māramarama maitaʻi te mau faʻaueraʻa. Un héraut cria à haute voix : Inaha, tē parau ra paʻi teie tāparau i roto i te reo teitei. Voici ce qu'on vous ordonne. Teie te faʻaueraʻa. Écoutez bien. ʻA faʻaroʻo mai na. Peuple, nation, hommes de toute langue. ʻOutou e te nūnaʻa, ʻoutou te mau ʻōpū, te mau pātireia atoʻa. Vous entendez quelque chose qui ressemble au message que nous sommes en train d'étudier ? Tē hiroʻa ra tātou i teie nei ʻevaneria tā tātou e tuatāpapa noa mai na. Au moment où vous entendrez le son de toutes sortes d'instruments de musique, ʻIa faʻaroʻo ʻoutou i te taʻi o te mau ʻupaʻupa atoʻa. Vous vous prosternerez et vous adorerez la statue d'or qu'a élevée le roi Nebuchadnezzar. E tūturi pauroa ʻoutou i mua i teie tiʻi ʻo tā Nepukaneta i faʻatiʻa. Et vous connaissez le texte, vous savez très bien que si vous ne le faites pas, E ʻua ʻite maitaʻi tātou i te ʻīrava, ʻoia hoʻi, ʻia turituri tātou i te ʻoreraʻa e faʻaroʻo. Il y a là une fournaise ardente et on vous mettra au chaud là-dedans. Tē vai ra ia teie umu veʻaveʻa maitaʻi, e riro ʻoutou e taʻeuehia ai. Les amis de Daniel sont confrontés à un problème d'adoration. Inaha, teie mau hoa o Taniera, tō mua rātou i te parau nō te hōʻē haʻamoriraʻa. Remarquez que dans ce rassemblement général, il y a aussi le roi de Juda et toute sa cour qui est là. Inaha, e ai ia tātou ʻia hiʻo i roto paʻi i teie haʻaputuputuraʻa i tītauhia, tē vai atoʻa ra te ariʻi nō Iuta. Il y a aussi les autres Juifs déportés. Tē vai atoʻa ra te tahi atu ā mau ʻāti Iuta, ʻo tei ʻāfaʻi-tītī-hia mai. Ils auraient pu dire : « Bon, ben, nous, on va pas adorer cette statue-là, hein. » E riro paha rātou i te nā ʻō ē, mātou, ʻaita mātou e haʻamori i te tiʻi. Quand ils vont tous se mettre à plat ventre, nous, on va juste rattacher notre chaussure. E, ʻia tīpapa pauroa rātou, e ʻimi noa mātou i te mau rāveʻa nō te tāʻamu i te tiʻa. On va faire quelque chose d'autre. E riʻi paha mā peu i nā raro, e te reira riʻi. Les trois amis de Daniel sont restés debout. Teie nā hoa tā Taniera toʻotoru, ʻua tiʻa pāpū rātou. Parce que le problème est beaucoup plus important que de faire la courbette ou pas. Inaha, mea hōhonu atu ā te fifi, ʻia faʻahuʻa piʻo noa i raro. Ils connaissent très bien les commandements de Dieu. ʻUa ʻite pāpū rātou i te mau ture a te Atua. Et remarquez, il ne s'agit pas ici de lois mosaïques cachées quelque part au fond du Lévitique. E ʻere teie ʻo te tahi noa mau ture a Mōte ʻo tei hunahia i roto i te Levitito. Ce sont les 10 commandements. E te parau nō nā ture 10 ʻua ʻore. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. ʻEiaha roa tō ʻoe Atua ʻē i mua i tāʻu ra aro. Tu ne te feras point d'image taillée. ʻEiaha e ʻītoro tarai. Et tu ne te prosterneras point devant elles, tu ne les serviras point. ʻEiaha tō ʻoe haʻamori mua iāna, ʻeita atoʻa ʻoe e tāvini atu ia rātou. Remarquez que dans le texte biblique, lorsqu'il est question de servir Dieu, ʻIa hiʻo tātou i roto i te mau taiʻoraʻa Pīpīria, teie nei taʻo arataʻiraʻa, tāvini i te Atua. C'est un langage qui parle du culte réservé à Dieu. ʻO te hōʻē teie paraparauraʻa nō niʻa iho i te hōʻē haʻamoriraʻa ʻo tei pūpūhia nō te Atua parau mau. Servir Dieu, c'est pas lui apporter un plateau avec des boissons fraîches. Te tāviniraʻa i te Atua, e ʻere ia i te ʻāfaʻiraʻa mai i te tahi mereti, tō niʻa iho te mau pape toʻetoʻe nāna. Servir Dieu, c'est organiser un culte pour Dieu. Te tāviniraʻa i te Atua, ʻo te faʻanahoraʻa ia i te hōʻē pureraʻa nāna. Deux commandements étaient ici en cause. E piti ture i ʻō nei ʻo tē faʻahapahia ra. Et pour les amis de Daniel, il n'est pas question de les enfreindre, ni l'un ni l'autre. E nō te mau hoa o Taniera, ʻaita e faʻahaparaʻa i teie nau ture toʻopiti. Quiconque ne se prosternera pas et ne l'adorera pas sera jeté à l'instant même au milieu d'une fournaise ardente. Tē nā ʻō ra paʻi ē, te taʻata noa atu e ʻita e tāhopu, e ʻita e tūturi i mua ra, e taeuehia i roto i te umu. Et Nebuchadnezzar va ajouter une phrase qu'il n'aurait pas dû rajouter. E ʻua ʻāpiti faʻahou atu Nepukaneta i te tahi mau puʻe parau, ʻo tē ʻore iāna ʻia ʻāpiti. Et quel est le Dieu qui vous délivrera de ma main ? Teie te parau, ʻo vai ā Atua, ʻo tē faʻaora ia ʻoutou i roto i tōʻu ra rima. Vous voyez le défi lancé à Dieu ici ? Tē taʻa ra ia ʻoutou, teie nei ʻaroraʻa i te Atua ʻo tē tuʻuhia e Nepukaneta. Et je découvre une chose très importante dans notre étude de l'Apocalypse. E tē ʻite ra vau i te hōʻē ʻāpitiraʻa, tūʻatiraʻa, e te tuatāpaparaʻa o tā tātou e faʻatupu i roto i te ʻApotarupo. C'est que l'adoration qui est demandée par Babylone et par son roi est une adoration forcée. Hōʻē haʻamoriraʻa ʻo tei anihia e Papuronia i te mau taʻata atoʻa, hōʻē teie haʻamoriraʻa faʻahepo. Et si on ne s'y soumet pas, c'est la persécution. E mai te mea noa atu eʻita tātou e auraro, hāmani noa raʻa tō muri mai. Venez m'adorer. Haere mai haʻamori iāʻu. Finalement, le plus grand Dieu contre lequel nous avons à lutter, Inaha, te Atua rahi paʻi o tā tātou e au ʻia aro. C'est nous-mêmes. ʻO tātou iho. Pour que Dieu soit Dieu, ʻIa nehenehe te Atua ʻia riro ei Atua. Nous ne pouvons pas être Dieu à sa place. Eʻita tātou e nehenehe ei Atua i tātou, tō tātou tiʻaraʻa. Et c'est là que l'adoration prend toute sa valeur. J'ai besoin de reconnaître que je suis créature et qu'il est créateur. E i reira te haʻamoriraʻa e riro ai ei haʻamoriraʻa faufaʻa, i te ʻiteraʻa vau, ʻo vau te taʻata poiete, e tē vai ra tōʻu Atua poiete. Alors comment est-ce que je peux adorer Dieu selon sa volonté ? Mea nāfea paʻi vau e haʻamori ai te Atua ʻia au i tōna ra hinaʻaro? La première chose est de reconnaître que Dieu est le créateur. Te mea mātāmua, te ʻiteraʻa ïa ē te Atua, ʻoia te Atua poiete. Mes amis, si vous croyez à ça, E mau hoa here, mai te mea tē tiʻaturi ra ʻoutou i te reira. Vous êtes dans une petite minorité dans le monde qui accepte cette vérité biblique. Tō roto ia ʻoutou i terā toeʻa, ʻo roto i te ao nei ʻo tē fāriʻi ra i te parau mau a te Atua. Depuis les écoles primaires jusqu'aux universités de ce monde, Mai roto mai i te mau haʻapiʻiraʻa tuatahi, haere roa i te tuatoru o te ao nei. On va vous enseigner que l'homme a évolué depuis des millions et des milliards d'années. Inaha, haʻapiʻi ia ʻoutou ē te taʻata ra, ʻua tupu noa mai ʻōna e miriati, e miriati matahiti. Et on va vous dire que le catastrophisme, les catastrophes qui se sont déclenchées et succédées dans le monde, en fait, elles ont pris beaucoup de temps. E te parau nō teie nei mau fifi nātura o te tupuraʻa i roto i te ao nei, mea nā roto ia i te nuʻuraʻa o te tau, te tupuraʻa o te mau mea atoʻa, e ʻua maoro te mau tau i tae mai ai rātou. C'est une manière de dire que le récit du déluge, pour ces gens qui y croient, c'est encore un de ces mythes et légendes des Écritures. Inaha, nā te reira e parau mai ia tātou, e nō te feiā o tē tiʻaturi ra i te nuʻuraʻa o te tau, ʻua riro nō te reira ei peu e au ʻia tiʻaturihia. L'image de fossile que vous avez sur l'écran est particulièrement intéressante. ʻIa hiʻo mai tātou i teie nei mau ivi o tei ʻitehia i roto i te mau ʻōfaʻi, mea faʻahiahia mau. On voit un gros poisson qui est en train de manger un petit poisson. Tē ʻite ra tātou i te hōʻē iʻa rahi e tē ʻamu ra i te hōʻē iʻa naʻinaʻi. Et il n'a même pas eu le temps de finir de le manger avant d'être pris par une catastrophe. E ʻaita teie nei iʻa rahi i oti atu ra i te ʻamu i teie mea naʻinaʻi, roʻohia mai nei te hōʻē ʻati rahi nātura. La situation du monde n'a pas besoin de milliards et de millions d'années pour changer d'une façon drastique. Inaha, ʻaita tō te ao nei e hinaʻaro, ʻaore rā e au, e fea tauatiniraʻa matahiti nō te taui. Le déluge, qui est un fait historique, explique de nombreux phénomènes dans notre monde. Inaha, te parau nō te tirui, tē tātara ra e rave rahi mau ʻohipa o tei ʻitehia i roto i tō tātou ʻāʻamu. Tout ce qui est enseigné depuis l'école primaire jusqu'aux universités dans le monde Pauroa te mau ʻohipa atoʻa tei haʻapiʻihia, mai te tuatahi, tae roa i roto i te tuatoru o te ao nei. Vient principalement de ce livre que Charles Darwin a écrit en 1859. Nō roto mai te reira i te puta a teie nei taʻata tuatāpapa Charles Darwin, i te matahiti 1859. Malgré qu'il ait écrit ce livre sur l'origine des espèces, Noa atu ā ia teie puta tāna o tē pāpaʻi ra i niʻa iho i te rauraʻa o te mau mea ora. Darwin a été obligé de reconnaître Inaha, ʻua ʻite teie nei taʻata ʻo Darwin. Ce qu'il dit ceci ici. E teie tāna e parau ra. Il semble absurde au possible Inaha, mea huru maʻamaʻa riʻi, ʻia faʻahiti tātou i te parau ē ʻua tano te tahi mau mea. Je le reconnais. Inaha, tē ʻite nei au. De supposer que la sélection naturelle ait pu former l'œil avec toutes ses inimitables dispositions. ʻOia hoʻi, te ʻiteraʻa, nā roto i te feruriraʻa maʻamaʻa, e te mau mea atoʻa o tē ʻite nō te hāmani i te mata, ʻua ʻite ia i te hōʻē ʻohipa faʻahiahia taʻa ʻē mau. Et juste 2 ans après qu'il ait écrit son livre et publié son livre qui a été liquidé en une journée ou deux, E piti noa matahiti i muri mai tōna pāpaʻiraʻa i teie nei puta, e ʻua pau teie puta i te hoʻohia e te taʻata. Il écrit à un de ses amis qui est biologiste. E tē pāpaʻi ra ʻoia i te tahi atu o tōna hoa, ei vānaʻa teie e tuatāpapa i te mau mea ora. Jusqu'à ce jour, Tae roa mai i teie nei mahana. L'œil me donne un frisson froid. Teie ā te mata e hōroʻa mai ra te tahi hōtaratara i niʻa iāʻu. Parce que quelque chose d'aussi commun que l'œil, Inaha te tahi paʻi ʻohipa mātaro-noa-hia tātou, te parau nō te mata. en soi démolit complètement la théorie de l'évolution. Inaha tē vāvāhi ra ʻoia i te parau nō te nuʻuraʻa o te tau. L'œil ne peut pas voir après une évolution de millions d'années. ʻEita te mata e nehenehe e hiʻo i muri mai e fea tau matahiti nuʻuraʻa te tau. Ou il voit, ou il voit pas. E ʻite ānei, ʻaore rā ʻeita. Il suffit simplement d'un œil humain, nous en avons deux chacun, E au, hōʻē noa mata tō tātou, e piti hoʻi tō tātou mata. pour renverser complètement la théorie d'un homme qui a passé des années et des années à courir dans le monde pour élaborer sa théorie. Nō te faʻatāhuri i te mau tuatāpaparaʻa a te hōʻē taʻata ʻo tei tere nā roto i te ao nei, ʻia nehenehe ʻia nuʻu tāna tuatāpaparaʻa. La première chose pour adorer Dieu selon sa volonté, c'est de reconnaître que je suis une créature et que Dieu est le Créateur. Te mea mātāmua o te au ia tātou i ʻite i roto i te haʻamoriraʻa, te ʻiteraʻa vau, ʻo vau te taʻata poiete, e tē vai ra tōʻu Atua poiete. La deuxième chose à faire, c'est de suivre le mode d'emploi que Dieu nous a donné. Te piti o te taʻahiraʻa, maoti rā, ʻia peʻe tātou i tāna ra faʻaueraʻa. Dieu nous a expliqué comment faire pour l'adorer, le servir. Inaha, ʻua hōroʻa mai te Atua i te haʻamāramaramaraʻa ia tātou, nā hea e haʻamori iāna, nā hea e tāvini iāna. Et ça encore, ce ne sont pas des conseils qui nous sont donnés quelque part dans un coin caché de l'Ancien Testament. E te reira rā, e ʻere ā te tahi mau pāpaʻiraʻa o tei hunahia i roto i te Faufaʻa Tahito. C'est tout simplement dans les 10 commandements. ʻUa vai noa rā teie mau parau i roto i nā ture 10 ʻaore. Exode chapitre 20 nous dit ceci. Tē nā ʻō ra Exodo i te pene 20. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Haʻamanaʻo i te mahana tāpati ʻia haʻamoʻahia ïa. Tu travailleras six jours et tu feras tout ton ouvrage. E ʻohipa ʻoe e ono mahana i tā ʻoe ra ʻohipa atoʻa. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. ʻĀreʻa te hitu o te mahana ra, e mahana ïa faʻaearaʻa nō tō ʻoe ra Atua. Tu ne feras aucun ouvrage. ʻEiaha roa ʻoe e ʻohipa. Car en six jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre et la mer et tout ce qui est contenu, et il s'est reposé le septième jour. Inaha, ʻua hāmani hoʻi te Atua ra Iehova i te raʻi e te fenua, te miti, i roto i nā mahana ono e te mau ʻī atoʻa, faʻaea ihora. Ce commandement met les choses très au clair pour toute l'humanité. Inaha, teie nei ture, ʻua hōroʻa ïa i te hōʻē māramarama taʻa ʻē nō te ao taʻatoʻa nei. Il nous fait comprendre que la création est une création récente. Inaha, tē faʻahaʻamanaʻo ra te reira, e tē haʻamāramarama ra te reira ia tātou, e te poieteraʻa nō teie noa nei. Dieu n'a pas planté une semence quand il a créé la semaine au début. ʻAita te Atua i tanu i te hōʻē huero nō te faʻatupu mai i te mahana. Il a créé un arbre. ʻUa parau ʻoia nō te hōʻē tumu rāʻau, ʻua tupu te reira. Il n'a pas créé un fœtus. ʻAita ʻoia i tuʻu i te hōʻē huero naʻinaʻi. Il a créé un être humain. ʻUa hāmani mai rā i te hōʻē taʻata. La création que Dieu a faite dans le texte biblique est une création adulte. Inaha, te parau nō te poieteraʻa a te Atua, i roto i te mau poieteraʻa atoʻa, e poieteraʻa taʻata paʻari teie. Autant pour les choses que pour les êtres vivants. Nō te mau mea atoʻa, e ʻaore rā, nō te mau taʻata ora. Dieu n'a pas besoin de milliards d'années pour créer le monde. ʻAita te Atua e hinaʻaro e fea miria matahiti nō te hāmani e nō te poiete i tō tātou ao. Le Seigneur nous a donné la grâce ʻUa hōroʻa mai tō tātou Fatu i te aroha rahi. de pouvoir, de sa part, créer des enfants en 9 mois. Maoti rā, mai roto mai i tōna mana, ʻia nehenehe tātou ʻia fānau mai i te hōʻē tamariʻi e 9 ʻāvaʻe. Il a donné au père et à la mère 9 mois pour réaliser le merveilleux de ce qui se passe dans une famille. ʻUa tuʻu ʻoia i roto i te metua tāne, te metua vahine, e 9 ʻāvaʻe nō te haʻamanuia i te hōʻē ʻohipa o tē matara mai. Et vous pensez que Dieu a besoin de réfléchir pendant 500 milliards d'années pour savoir comment il va faire la planète ? E manaʻo ʻoutou, te Atua, e au iāna e 500 miria matahiti nō te feruriraʻa nā hea ʻōna i te hāmani, te poiete i te paraneta? Le commandement du sabbat nous enseigne aussi qu'il s'agit de sept jours littéraux. Inaha, tē faʻahaʻapiʻi atoʻa mai ra te ture 10 ʻaore, e te tāpati ra, tē vai ra ïa terā puʻe mahana e hitu. Et que la création que Dieu a faite est à partir de rien. E teie nei mana poieteraʻa o te ao nei, mai nā roto mai ia i te ʻaore. Dieu n'est pas un transformateur E ʻere te Atua te hōʻē taʻata taui, taui, taui. de quelque chose qui existe déjà. ʻO te hōʻē ʻohipa ʻo tē vai noa na. Dieu est créateur E Atua poiete tō tātou Atua. de ce qui n'existe pas. Poiete i te mea ʻaita i ʻitehia, ʻaita i tupu. Et si je pars dans cette théorie qui a besoin de milliards d'années, je suis en train de limiter la puissance incroyable de Dieu. E mai te mea e haere tātou i roto i terā tuatāpaparaʻa e fea rahiraʻa miriā matahiti, tē tāʻotiʻa ra tātou i te mana hope o te Atua. Si pour moi, c'est vrai simplement parce que je suis capable de le comprendre, Mai te mea paʻi nōʻu, i roto noa i tōʻu haʻihaʻi, tē māramarama ra vau. je suis simplement en train de dire que Dieu n'est pas plus malin que moi. Tē parau ra vau i teie parau, e ʻere te Atua mea hau atu i te māramarama iāʻu. C'est notre manière de détruire Dieu et de prendre sa place. E te tahi rāveʻa ʻē atu teie nō te vāvāhi i te Atua, nō te rave i tōna parahiraʻa. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Inaha ʻua poietehia hoʻi te raʻi e te fenua, e tae noa atu i te mau ʻī atoʻa, nā roto i te uho o tōna ra vaha. Que toute la terre craigne l'Éternel. ʻIa mataʻu te tāʻatoʻaraʻa o te fenua iā Iehova. Que tous les habitants du monde tremblent devant lui, car il dit, et la chose arrive, il ordonne, et elle existe. ʻIa ruru taina te mau ao atoʻa i te mea, ʻia parau aʻera ʻoia, ʻua vai mai, e te reira ra i mua ia i te mau taʻata. Dieu n'a besoin de personne ʻAita te Atua e hinaʻaro hōʻē noa aʻe taʻata pour créer. nō te poiete. Dieu a créé le monde par amour. ʻUa poiete te Atua i te ao nei nā roto i te aroha. L'objectif de la création, c'est l'être humain. Te fā o teie nei poieteraʻa, ʻo te taʻata ïa. Et vous pensez que Dieu a pris des milliards d'années pour préparer la maison dans laquelle cet être humain allait être créé ? Tē tiʻaturi ra ānei tātou, e fea rahiraʻa miriā matahiti tō te Atua feruriraʻa, nō te faʻaineine i teie nei vāhi nō taua taʻata ra? Il y a deux raisons principales pour l'observation du sabbat du septième jour. Inaha tē vai ra e piti tumu faufaʻa roa nō niʻa iho i te haʻamoriraʻa o te tāpati mahana hitu. La première de ces raisons, c'est le fait que Dieu est notre créateur. ʻA tahi roa, maoti rā, te Atua, ʻo tō tātou ïa Atua poiete. Car en six jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre, la mer et tout ce qui y est contenu. Inaha e ono hoʻi mahana, tōna hāmaniraʻa, tō Iehova hāmaniraʻa i te raʻi, te fenua, te miti, e te mau ʻī atoʻa e vai ra i roto. Adorer Dieu selon le mode d'emploi qu'il nous a donné, c'est reconnaître sa divinité. Tē ʻite ra tātou, e teie Atua poiete tō tātou, tē ʻite atoʻa ra ïa tātou ē, e Atua parau mau teie nō tātou. Et c'est reconnaître ce que nous avons justement du mal à reconnaître. ʻOia hoʻi te ʻiteraʻa i te hōʻē mea ʻōhie, ʻo tā tātou e tararapu nei. C'est-à-dire notre dépendance de lui. Maoti rā ʻia ʻāmui roa tātou, e ʻia faturohia tātou i roto iāna. Le monde dans lequel nous sommes nous enseigne à être indépendants, autonomes. Te haʻapiʻiraʻa o tā te ao nei e haʻapiʻi nei, maoti rā, ʻia tiʻamā tātou i rāpae au aʻe i te Atua. La deuxième raison pour laquelle l'observation du sabbat du septième jour est extrêmement importante est la suivante. Te piti o te tumu, mea faufaʻa te haʻamoriraʻa o te tāpati teie ïa. La clé se trouve dans le livre du Deutéronome. Inaha tō roto te tāviri i roto i te puta Teuteronome. Le Deutéronome, c'est le livre dans lequel la loi de Dieu est présentée une seconde fois. C'est le sens de ce mot-là. I roto i te Teuteronome, i reira tē pupuraʻahia mai te piti o te arataʻiraʻa o te mau ture. Cherchez pas un texte dans Deutéronome et un autre texte dans Deutéronome. ʻEiaha e hiʻo i te hōʻē ʻīrava i roto i te Teuteronome hōʻē, ʻaore rā i te Teuteronome piti. Deutéronome veut simplement dire la loi une deuxième fois. Teuteronome, tōna auraʻa ʻo te ture teie nō te pitiraʻa o te taime. On retrouve par conséquent dans le livre du Deutéronome au chapitre 5 le texte des 10 commandements. E ʻitehia ia tātou i roto i teie nei puta Teuteronome, te mau pāpaʻiraʻa o nā ture 10 ʻaore. Et par rapport au sabbat, il est écrit ceci. E i mua i te tāpati, teie tāna e faʻahiti ra. Tu travailleras six jours et tu feras tout ton ouvrage. E haʻa ʻoe e ono mahana e te hitu ra e faʻaea ia. Mais le septième jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. ʻĀreʻa te hitu o te mahana, ʻo te mahana faʻaearaʻa ia o tō Atua ra ʻo Iehova. Tu ne feras aucun ouvrage. ʻEiaha roa ʻoe e ʻohipa. Tu te souviendras que tu as été esclave au pays d'Égypte. E haʻamanaʻo ʻoe, ʻua riro na ʻoe ei titi i te fenua nō ʻAifiti. Et que l'Éternel, ton Dieu, t'en a fait sortir à main forte et à bras étendu. E nā tō Atua ra ʻo Iehova i faʻatātara mai iā ʻoe i tōna rima pūai. C'est pourquoi l'Éternel, ton Dieu, t'a ordonné d'observer le jour du repos. Te tumu ia Iehova i ani ai iā ʻoe, ʻia haʻamori i te mahana faʻaearaʻa. Nous avons deux textes des 10 commandements. E piti teie ʻīrava nō nā ture 10 ʻaore. Dans le texte de l'Exode, I roto i te puta Exodo, le fait que Dieu est le Créateur est la raison pour laquelle Dieu nous demande d'observer le septième jour. E reira te ʻiteraʻahia e Atua poiete teie e tē ani mai nei iā tātou, ʻia haʻamori i te hitu o te mahana. Dans le deuxième texte du Deutéronome, I roto i te piti o tā tātou taiʻoraʻa, Teuteronome, la délivrance de l'Égypte est donnée comme raison pour observer le septième jour. Te faʻaoraraʻahia te pupu taʻata o te Atua mai ʻAifiti mai, e haʻapāpūraʻa te reira te parau nō te faʻaoraraʻa tātou, faʻaoraraʻahia tātou. Alors certains pourraient dire, ah ben oui, mais ça c'est une histoire pour les Juifs autrefois. E riro tātou i te parau ē, e mau ʻāʻamu teie nō te mau ʻāti Iuta i terā ra tau. Mais souvenez-vous, Haʻamanaʻo rā tātou. Juste avant de partir de l'Égypte, dernière action avant de partir. Hou rātou e faʻaruʻe ai iā ʻAifiti, te ʻohipa hopeʻa o tā rātou i rave. Dieu avait indiqué au peuple hébreu comment célébrer la toute première fête de Pâques. ʻUa hōroʻa te Atua i te mau faʻaueraʻa i teie nei nūnaʻa Hepera, nāfea ʻia haʻamori i taua ʻōroʻa Pāta mātāmua ra. Sacrifier l'agneau. ʻOia hoʻi, teie pupuraʻa tūtia o te ʻārenio. Manger l'agneau. Nāfea i ʻamu i taua ʻārenio ra. Et il fallait aussi mettre du sang sur les poteaux et sur les linteaux des portes. E au atoʻa ʻia rave te toto i niʻa iho i te mau ʻūputa tomoraʻa o te mau fare. De manière à ce que l'ange destructeur passe au-dessus des maisons qui étaient marquées du sang. Inaha ʻia haere mai te merahi o te pō, nō te haʻamou, ʻia ʻite ʻōna i teie nei toto, ʻia nā niʻa ʻōna i taua fare ra. Ceux qui avaient assez de foi pour faire ce que Dieu leur avait demandé étaient protégés par le sang. ʻO rātou ʻo tei faʻaroʻo i te Atua e tāna faʻaueraʻa, ʻua pāruruhia rātou i te toto o Ietu. Ils étaient délivrés par le sang de l'agneau. ʻUa faʻaorahia rātou nā roto i te toto o te ʻārenio. Mais ça, ça résonne comme Nouveau Testament, n'est-ce pas ? E te reira rā, ʻo te hōʻē teie taʻiraʻa mai roto mai i te Faufaʻa ʻĀpī. Par conséquent, le moment où les Hébreux ont quitté l'Égypte, Inaha, ʻia hiʻo tātou i terā taime a vaiiho ai, faʻaruʻe ai te mau ʻāti Hepera iā ʻAifiti. Le moment où ils ont été délivrés de l'esclavage pour aller dans la terre promise, Te taime rātou i faʻaorahia ai mai roto mai te faʻatītīraʻa nō te haere i roto i te fenua i fafauhia. Est une image de ce que Jésus fait pour nous ʻO hōʻē teie hōhoʻa o tā Ietu e rave nō tātou. Lorsqu'il nous délivre de l'esclavage du péché pour nous préparer à la nouvelle terre. ʻIa faʻaora ʻoia iā tātou mai roto mai te faʻatītīraʻa o te hara i roto i te fenua ʻāpī. Autrement dit, nous avons deux raisons principales pour observer le sabbat du septième jour selon les indications de Dieu lui-même. E nō reira, e piti atu ra ia tumu pāpū nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo i te tāpati. Je suis une créature, mais Dieu est le créateur. ʻO vau te hōʻē taʻata poietehia, ʻo te Atua rā tōʻu Atua poiete. Et la deuxième raison, c'est que Dieu n'est pas seulement notre créateur, il est aussi notre sauveur. Te piti o te tumu, e ʻere noa te Atua ʻo tō tātou Atua poiete, ʻua riro atoʻa rā tō tātou Atua faʻaora. Ce qui veut dire que le sabbat, Terā te auraʻa, te tāpati. L'observation du sabbat du septième jour Maoti rā, te haʻapaʻoraʻa i te tāpati mahana hitu, devient le signe que j'ai accepté d'être sauvé par la foi dans ce que Jésus a fait pour moi. E tāpaʻo te reira ʻo tāʻu i fāriʻi nā roto i te faʻaroʻo iā Ietu, tōʻu faʻaora. Je reconnais non seulement qu'il est le Créateur, Inaha e ʻite vau i roto iāna ʻeiaha noa tōʻu Atua poiete, mais je reconnais aussi qu'il va être celui qui va me recréer, me ressusciter le jour où Jésus va revenir. Inaha tē tiʻaturi atoʻa ra vau i roto iāna, ʻoia ʻo tē faʻatiʻa mai iāʻu, ʻia tae te mahana ʻoia e hoʻi mai ai. À condition Teie rā te auraʻa. Que je l'ai reçu aussi comme mon sauveur. E ʻua fāriʻi atoʻa vau iāna mai tōʻu faʻaora. Et nous avons vu dans le texte de l'Apocalypse que nous avons étudié jusque-là E ʻua ʻite hoʻi tātou i te mau ʻīrava i roto i te ʻApotarupo tā tātou i tuatāpapa. Que le seul moyen de recevoir le salut qui nous est offert, E te rāveʻa hōʻē noa e fānaʻo ai tātou i teie nei ora ʻo tē pūpūhia mai. C'est de mettre toute notre confiance dans ce que Jésus a fait pour nous. ʻO te hōroʻaraʻa ia te tāʻatoʻaraʻa o tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te ʻohipa tā Ietu i rave nō tātou. Nous n'avons rien à offrir pour être sauvés. ʻAita hōʻē ā tā tātou hōʻē ʻohipa nō te pūpū iāna ʻia ora tātou. Si bien que l'observation du septième jour, du sabbat du septième jour, E nō reira te haʻapaʻoraʻa i teie nei tāpati mahana hitu, devient le signe du salut par la foi en Jésus. E riro te reira ei tāpaʻo i roto i te faʻaroʻo ia Ietu. Et ça, ce n'est pas une nouveauté. E te reira e ʻere te ʻohipa ʻāpī. C'était déjà à l'origine dans le livre de l'Exode. Inaha, ʻua vai ʻē na te reira i te ʻōmuaraʻa i roto i te puta Exodo. Vous ne manquerez pas d'observer mes sabbats. ʻEiaha roa ʻoutou ʻia maʻiri i te haʻapaʻo i tāʻu ra mau tāpati. Car ce sera entre moi et vous, parmi vos descendants, Inaha, e riro te reira i rotopū iāʻu, iā ʻoutou, e tō ʻoutou mau tupuna. Un signe auquel on connaîtra que je suis l'Éternel qui vous sanctifie. Ei tāpaʻo, ei reira e ʻitehia ai ʻo vau ʻo Iehova, ʻo tē haʻamoʻa ia ʻoutou. On travaillera six jours. E ʻohipa tātou e ono mahana. Mais le septième jour est le sabbat, le jour du repos consacré à l'Éternel. ʻĀreʻa te mahana hitu ra e tāpati ia, tāpati nā Iehova, ʻo tē faʻataʻa-ʻē-hia nā Iehova. Le sabbat, l'observation du sabbat du septième jour est le signe que je reconnais que je suis sauvé par Dieu. C'est un signe que je porte d'avoir accepté cette grâce. E te tāpati, ʻo te tāpati mahana hitu, e tāpaʻo te reira, e ʻitehia mai vau e te Atua, e ʻitehia mai vau, e ʻua tau mai te aroha o te Atua i niʻa iho iāʻu, e reira vau e faʻatae ai taua tāpaʻo ra i niʻa iho iāʻu. Le sabbat ressemble à ceci. ʻUa riro riʻi te tāpati mai te hōʻē tāpeʻa rima i roto i te faʻaipoiporaʻa. Cette ferraille que j'ai autour du doigt Teie nei tāpū ʻāuri e ʻua haʻati ra i tōʻu rima manimani. est un signe d'alliance entre moi et ma femme. ʻO te hōʻē teie nei tāpaʻo faʻaʻiteraʻa tōʻu ʻatiraʻa vau e tāʻu vahine. Nous sommes invités en tant que chrétiens à porter un signe d'alliance entre nous et notre Dieu. ʻUa tītauhia tātou, tātou te mau Teretetiano, ʻia amo i te hōʻē tāpaʻo, tāpaʻo faʻaʻiteraʻa tōʻu ʻatiraʻa vau e te Atua. Et à être fiers de le porter parce que je reconnais que ce Dieu tout-puissant est capable de me sauver. E ʻia haʻapeu tātou i te amoraʻa i taua tāpaʻo ra, nō te mea nehenehe taua Atua ra e rave te mau mea atoʻa nōʻu. Et cette affaire n'est pas réservée à une classe particulière ou à un temps particulier. E taua ʻohipa ra, ʻaita i faʻaherehere-noa-hia nō te hōʻē noa pupu taʻata, ʻaore rā nō te hōʻē tau i maʻiri. Dans le chapitre sur les signes des temps, Jésus explique I roto i teie nei ʻepitetore, nō niʻa iho i te mau tau hopeʻa, tē tātara ra Ietu. C'est dans Matthieu chapitre 24. ʻOia hoʻi i roto i te Mataio i te pene 24. Il dit : C'est pourquoi lorsque vous verrez l'abomination de la désolation dont a parlé le prophète Daniel établie en lieu saint, Inaha, i reira ʻoutou e ʻite ai, i roto i te ʻīrava 15, e hiʻo ʻoutou i te mau mea riʻariʻa, e te pūai ra, e faʻaʻite-ātea-hia mai e te perofeta ra Taniera. Que celui qui lit fasse attention. ʻO te taʻata ʻo tē taiʻo. Priez pour que votre fuite n'arrive pas en hiver ni un jour de sabbat. ʻIa pure ʻoutou, ʻeiaha tō ʻoutou hororaʻa ʻia tae mai i te mahana tāpati. Jésus parle ici de la destruction de Jérusalem qui doit arriver 40 ans plus tard. Inaha, tē paraparau ra Ietu i te parau nō te haʻamouraʻa o Ierutarema, 40 ia matahiti i muri mai e tupu ai. Et 40 ans plus tard, Jésus souhaite que les problèmes auxquels ses disciples seront confrontés ne viennent pas un jour de sabbat. E 40 matahiti i muri mai, ʻua hinaʻaro Ietu, ʻeiaha te mau fifi e tāfifi ai te mau pipi, ʻia tae mai i te mahana tāpati. Et Jésus s'attend à ce que ses disciples observent le sabbat du septième jour jusqu'à la fin des temps. E ʻua tīaʻi atoʻa Ietu nō tāna mau pipi, ʻia haʻapaʻo i te mahana tāpati tae roa atu i te anotau hopeʻa. Parce que cette destruction de Jérusalem, cette abomination dont il est parlé, a une implication prophétique à la fin des temps. Nō te mea teie nei ʻohipa, te haʻamouraʻa, te vāvāhiraʻahia o Ierutarema, ʻo te hōʻē teie nei tātararaʻa parau tohu nō tō tātou anotau hopeʻa. L'observation du sabbat, Te haʻapaʻoraʻa i te mahana tāpati. Signe du salut par la foi en Jésus, ʻO te hōʻē teie nei tāpaʻo nō te faʻaroʻo o tātou i roto ia Ietu. Est destiné à tous, en tout temps. ʻUa faʻataehia te reira nō tātou pauroa i te mau tau atoʻa. Dans Ésaïe au chapitre 56, il est écrit ceci. Tē nā ʻō ra ʻo Itaia i te pene 51. Observez ce qui est droit, pratiquez ce qui est juste. Inaha, ʻa haʻapaʻo na i te mea tiʻa. Car mon salut ne tardera pas à venir et ma justice à se manifester. Inaha, i te hōʻē maoro roa e tae mai tāʻu ra parau tiʻa. Est-ce que vous entendez là quelque chose que nous avons étudié dans Apocalypse 14 ? Inaha, tē ʻite ra ānei tātou i ʻō nei te hōʻē ʻohipa o tā tātou i tuatāpapa i roto i te ʻApotarupo, i te pene 14? Craignez Dieu, donnez-lui gloire. Mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna. Car l'heure de son jugement est venue. Inaha, ʻua tae hoʻi te hora haʻavāraʻa nāna ra. Ésaïe 56 est la version Ancien Testament d'Apocalypse 14. Inaha, teie Itaia 56, ʻo te hōʻē teie tātararaʻa nō te ʻApotarupo i roto rā i te Faufaʻa Tahito. Et la suite du texte nous dit exactement la même chose. E te toeʻa o teie nei ʻīrava, hōʻē ā tāna arataʻiraʻa. Heureux l'homme qui fait cela et le fils de l'homme qui y demeure ferme. Inaha, e ao hoʻi tō te taʻata ʻo tē rave i teie, te tamaiti a te taʻata, i te tāpeʻa maitaʻi i teie mau parau nei. Gardant le sabbat pour ne point le profaner. ʻO tē haʻapaʻo i te tāpati, ʻaore i haʻaviʻiviʻi ra. Et veillant sur sa main pour ne commettre aucun mal. E ʻaore tōna rima i rave i te parau ʻino. Et ce chapitre parle de gens que les Hébreux méprisaient profondément. E teie nei ʻīrava, ʻo te ʻīrava ia ʻo tē ʻore tāuʻahia e te mau ʻāti Hepera. Les non-juifs, Te mau e ʻere rātou i te ʻāti Iuta. Les eunuques, Te mau ʻeunota. Des gens tellement méprisés que dans leur esprit, ils pouvaient pas être sauvés. Te mau taʻata teie ʻo tē haʻafaufaʻa-ʻore-hia i roto i tō rātou oraraʻa, nā ʻō ihora rātou ʻeita mātou e ora. Et Dieu, dans ce chapitre, explique que l'alliance de salut est aussi pour eux. E tē tātara ra te Atua i roto i teie nei pene, e terā parau faʻaau ʻo tē faʻaauhia nō rātou atoʻa. Et les étrangers qui s'attacheront à l'Éternel pour le servir. E tae noa atu i te mau taʻata ʻē ʻo tē tāʻamu ia rātou i niʻa iho ia Iehova nō te tāvini iāna. Pour aimer le nom de l'Éternel et être ses serviteurs. Maoti rā, i te hereraʻa i te iʻoa o Iehova, e ʻia riro mai e tāvini nōna. Tous ceux qui garderont le sabbat pour ne point le profaner. Te feiā atoʻa ʻo tē haʻapaʻo i te tāpati mā te ʻore e parau i te mau parau ʻino. Et qui persévéreront dans mon alliance. E ʻo tē mau i tāʻu ra parau i roto i tāʻu ra faʻaauraʻa. Je les amènerai sur ma montagne sainte. E ʻāfaʻi vau ia rātou i niʻa i tōʻu mouʻa moʻa ra. Car ma maison sera appelée une maison de prière. E parauhia hoʻi tōʻu fare, ʻo te fare pureraʻa nō te mau taʻata atoʻa. Pour tous les peuples. Nō te mau taʻata atoʻa. Vous entendez ici ce qu'on a déjà regardé dans notre texte d'Apocalypse. Inaha, tē faʻaroʻo nei tātou i teie mau parau tā tātou i tuatāpapa noa na i roto i te ʻApotarupo. C'est ici la persévérance des saints. Tei ʻō nei te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. Qui gardent les commandements. ʻO tē haʻapaʻo i te ture a te Atua. Et la foi de Jésus. E te faʻaroʻo ia Ietu. Persévérer dans l'alliance. Tāmau, tiʻaturi tāmau i roto i te faʻaauraʻa. Ce texte a été écrit par le prophète Ésaïe 750 ans avant Jésus. Inaha, teie nei ʻīrava, ʻua pāpaʻihia e te perofeta Itaia, 750 matahiti, hou Ietu. Mais il y a dans ce commandement du sabbat du septième jour quelque chose d'extraordinairement beau. Tē vai ra rā, i roto i teie nei ture, nō niʻa iho i te parau nō te tāpati, te hōʻē ʻohipa faʻahiahia mau e te nehenehe. Que nous avons détruit. ʻO tā tātou i vāvāhi. Parce que nous disons que le jour commence à minuit et termine à minuit. Nō te mea tē parau nei tātou ē tē haʻamata nei te hōʻē mahana i te tuiraʻa pō, nō te hope i te hōʻē tuiraʻa pō. Le jour de l'an, on va attendre minuit et à minuit, on va faire sauter tous les pétards. I teie pō matahiti, e tiʻa e pōro tātou i te tuiraʻa pō, i reira haʻapaʻo ai te hitiri. Mais Dieu n'a pas fait les choses comme ça. ʻAita te Atua i rave i te reira. Le texte nous dit, Dieu vit que tout ce qu'il avait fait, et voici, cela était très bon. Inaha, ʻua parau hoʻi te Atua te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave ra, ʻite ihora, e mea maitaʻi anaʻe. Il y eut un soir, il y eut un matin, ce fut le sixième jour. Hei aʻera, e poʻipoʻi aʻera, ʻo te ono ia o te mahana. Le mot qui est utilisé pour soir et le mot qui est utilisé pour matin désignent des durées. Inaha te hōʻē, teie taʻo tē parauhia, hei aʻera, e poʻipoʻi aʻera, ʻua faʻaʻohipahia nō te hōʻē tau. Autrement dit, la journée telle que Dieu l'a créée commence par la nuit. Inaha, te tātararaʻa, te haʻamataraʻa o te hōʻē mahana, e haʻamata ia nā niʻa i te hōʻē ahiahi, te pō. La journée telle que Dieu l'a créée commence au coucher du soleil, pour nous. E hope te reira i te toparaʻa mahana. Dieu nous propose Teie te Atua e pūpū nei nā tātou. Non pas de nous reposer le soir parce qu'on a mérité le repos à cause de notre gros travail. ʻEiaha e faʻaea e tāmarū tātou i te pō nō te mea ʻua ʻohipa rahi noa ra tātou. Dieu nous propose de nous reposer en vue du travail à venir. Tē ani ra te Atua ia tātou, ʻia haʻamāha i tō tātou rahirahi, nō te ʻohipa e haere mai ra. Nous disons, j'ai mérité de faire un bon dodo. Inaha tē parau nei tātou, auē te au, ʻua taʻoto maitaʻi au. Parce que dans notre esprit, tout se mérite. Inaha, i roto i tō tātou feruriraʻa, e taoʻa hōroʻa, te mau taoʻa atoʻa i ʻohipahia e tātou. Tout s'achète. E hoʻohia te mau mea atoʻa. Si vous allez étudier, ʻIa haere ʻoutou e tuatāpapa. vous n'allez pas recevoir votre diplôme le premier jour de vos études. Eʻita ʻoutou e fānaʻo i tā ʻoutou parau tūʻite i te mahana mātāmua. On va dire, mon garçon, va étudier, réussis tes examens, on verra si ça va. E parauhia mai e tā ʻoutou tamaiti, haere ā tuatāpapa, e ʻia hope tā ʻoe tuatāpaparaʻa i reira hiʻo atu ai. Votre patron ne va pas vous donner votre salaire le premier jour du mois. Eʻita teie nei paoti tō ʻoutou e hōroʻa mai tā ʻoutou moni ʻāvaʻe i te mahana mātāmua. Et si vous le lui demandez, il va vous dire, bah, écoute, va travailler, mon ami, si t'as bien travaillé, on verra. Tāna rā e parau mai, e taʻu hoa, haere nā mua e rave i te ʻohipa i te ʻaufauhia atu ai. Parce que dans notre monde, tout se mérite. Inaha i roto i tō tātou ao, e au tātou ʻia fānaʻo i te mau mea atoʻa. Mais dans notre relation avec Dieu, I roto rā i tō tātou ʻatiraʻa e te Atua. nous ne méritons rien. ʻAita hōʻē noa aʻe e mea e fānaʻo tātou. Dieu a par conséquent fait le jour d'une façon très différente de nous. Inaha ʻua faʻanaho te Atua i te hōʻē mahana taʻa ʻē aʻe tā tātou e feruri. Maintenant, si vous regardez la semaine, Teie nei, ʻia hiʻo tātou i te hepetoma. Dieu a fait la même chose. ʻUa nā reira te Atua i taua ʻohipa ra. Nous avons la chance de savoir ce qui s'est passé dans les premiers jours de la semaine. Inaha, ʻua fānaʻo tātou i te ʻiteraʻa e aha te ʻohipa i tupu i te mau mahana atoʻa o te hepetoma. C'est Dieu qui l'a révélé à Moïse. Nā te Atua i faʻaara ia Mōte. C'est pas Adam qui le lui a expliqué, il n'était pas là. E ʻere nā Atamu i tātara atu iāna nō te mea ʻaita ʻōna i reira. Adam, créé à la fin du sixième jour, Inaha ʻo Atamu hoʻi ʻo tei hāmanihia i te ono o te mahana. vit le septième jour de la semaine ʻIte atu ra ʻōna te hitu te mahana o te hepetoma. comme étant son premier jour de vie. Inaha, te reira ia te mahana mātāmua o tōna oraraʻa. Autrement dit, Dieu crée l'être humain. Inaha, ʻia parau tātou, ʻua hāmani te Atua i te taʻata. Et la première chose qu'il lui dit, E te ʻohipa mātāmua o tāna i parau atu. On va se reposer ensemble. Faʻaea riʻi tāua. C'est pas que Dieu était fatigué d'avoir fait la création. ʻEiaha nō te mea ʻua rohirohi te Atua i te hāmaniraʻa i te ao nei. C'est pas que Adam était fatigué d'avoir fait quoi que ce soit. ʻEiaha nō te mea ʻua rohirohi ʻo Atamu i te ʻohipa o tāna i rave. Mais la première chose que Dieu donne comme instruction à l'être humain à la création, c'est : reposons-nous ensemble. Te mea mātāmua rā tā te Atua i hōroʻa i roto i te taʻata, i muri mai tōna hāmaniraʻahia, haʻamāha tāua, faʻaea anaʻe tāua. C'est dire que la création pour Dieu est d'abord et avant tout une question de relation avec ses créatures qu'il aime. Te tātararaʻa, nō niʻa iho i te parau, nō te poieteraʻahia te ao nei, ʻo te hōʻē ia tāʻamuraʻa, hōʻē ʻatiraʻa, i roto pū i te mau taʻata i poietehia e tō rātou Atua, terā hōʻēraʻa rāua. Maintenant, si vous regardez bien les choses, vous vous rendez compte que cette manière de créer le temps est exactement la même que la façon dont le sanctuaire est fabriqué. E hiʻo tātou, te faʻanahoraʻahia te parau, nō te poieteraʻahia te tau, te roaraʻa o te hōʻē mahana, hōʻē ā faʻanahoraʻa ʻo tei ʻitehia i roto i te tētene. Parvis, lieu saint, lieu très saint. ʻOia hoʻi, teie nei ʻāua, te vāhi moʻa, e te vāhi moʻa roa. Dans le parvis, nous sommes sauvés, vous vous en souvenez. I roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, te ʻāua, te vāhi ia, i reira tātou i te faʻaoraraʻahia. Dans le parvis, il n'y avait rien à faire. I roto i teie nei ʻāua, ʻaita e ʻohipa riʻi noa tā tātou i te rave. Dans le parvis, il y avait simplement à recevoir ce qui nous était donné en Jésus-Christ. I roto i teie nei ʻāua, e fāriʻi noa tātou i te mea ʻo tē vai ra i roto ia Ietu Metia. Dans le lieu saint, il y avait des choses à faire. I roto i teie nei vāhi moʻa, tē vai ra te ʻohipa ʻo tei ia tātou ʻia rave. Pour conserver, entretenir, développer, affermir la relation qu'on a créée dans le parvis. Maoti rā ʻia nehenehe terā tāʻamuraʻa, terā ʻatiraʻa, terā haʻapaʻariraʻa ia tātou i roto i terā ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Et c'est comme ça qu'on est transformé. E mea nā reira tātou i te tauiraʻahia. En attendant le retour de Jésus pour nous donner la vie éternelle. ʻA tīaʻi noa atu ai te hoʻiraʻa mai o Ietu, nō te fānaʻo i te ora mure ʻore. Autrement dit, I te tahi mau parau. Dans le plan de Dieu, les choses vont de cette façon-ci. I roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, mai teie terā faʻanahoraʻa. Repos d'abord, Nā mua te faʻaearaʻa, activité ensuite, ʻohipa mai i muri mai, et repos pour finir. E nō te faʻahopeʻa, faʻaearaʻa faʻahou. Dieu a tout conçu de cette façon-là. Inaha, ʻua patu te Atua mai teie te arataʻiraʻa. Que ce soit la manière dont il a fabriqué la journée, Hōʻē atoʻa arataʻiraʻa nō te hōʻē mahana. ou la semaine, ʻAore rā te hōʻē hepetoma. ou encore le sanctuaire. E ʻaore rā i roto i te tetene. Tous ces éléments-là sont des images de la façon dont Dieu a créé le plan du salut. Pauroa teie mau faʻanahoraʻa, e mau hōhoʻa anaʻe teie nā te Atua, mea nāfea ʻōna i te faʻanahoraʻa i te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata. Dieu d'abord, Nā mua te Atua. moi après. ʻO vau i muri mai. Repos d'abord, Haʻamāha, faʻaearaʻa nā mua. activité après. ʻOhipa i muri mai. La foi d'abord, Nā mua te faʻaroʻo. les œuvres ensuite. Nā muri mai te ʻohipa. Ce qui veut dire que lorsque nous observons le sabbat du septième jour, Te auraʻa, ʻia haʻapaʻo tātou i te tāpati mahana hitu, on n'est pas en train de se reposer parce qu'on a mérité, à cause du travail de la semaine passée. ʻAita tātou i faʻaea nō te mea ʻua rahirahi tātou i te hepetoma i haerehia mai. Dieu nous propose de nous reposer durant le sabbat du septième jour pour recharger nos batteries en vue de la semaine qui vient. Inaha, tē ani nei te Atua ia tātou, ʻia faʻaea i te mahana tāpati, nō te faʻaʻī ia tātou, nō te hepetoma e haere mai ra. Parce que si nous observons le sabbat en disant : « Ah ben, j'ai bien travaillé cette semaine, je mérite un jour de repos », Mai te mea e parau tātou ē, ah, e mahana tāpati teie, e tiʻa hoʻi iāʻu ʻia faʻaea, nō te mea ʻua haʻapūai noa vau i roto i teie hepetoma. nous retombons à pieds joints dans le salut par les œuvres. Inaha, tē topa ra tātou i roto i teie nei faʻaroʻo nā roto i te ʻohipa. Alors que l'observation du sabbat du septième jour est le signe du salut par la foi en Jésus. Inaha, te haʻapaʻoraʻa i te tāpati, ʻo tāpaʻo te reira nō tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu. Comment se fait-il alors Mea nāfea paʻi ia qu'un bon nombre de chrétiens aujourd'hui qui prêchent le salut par la foi en Jésus E rave rahi mau Teretetiano, mau taʻata ʻōrero, e poro nei ē teie nei faʻaroʻo nā roto ia Ietu, refusent d'en porter le signe ? ʻAita rātou e hinaʻaro nei i terā tāpaʻo. Comment se fait-il que la majorité des croyants, des chrétiens aujourd'hui préfèrent porter le signe d'une institution traditionnelle ? Mea nāfea paʻi te rahiraʻa o te mau Teretetiano i teie mahana, mea au aʻe nā rātou e amo i te hōʻē tāpaʻo e peu noa? Comment se fait-il que la plupart des chrétiens aujourd'hui préfèrent observer une tradition plutôt qu'un commandement ? Mea nāfea paʻi teie mahana, ʻua rahi ʻo rātou i te haʻapaʻo i te peu, ʻeiaha rā te ture a te Atua? Jésus reprochait exactement la même chose aux pharisiens de son temps. Terā atoʻa te faʻahaparaʻa a Ietu i te mau Pharisea i tōna ra tau. C'est en vain qu'ils m'honorent Inaha, teie hoʻi rātou e ʻārue mai nei iāʻu, en donnant des préceptes qui sont des commandements d'hommes. Mā te hōroʻa i te tahi mau faʻaueraʻa taʻata. Vous abandonnez le commandement de Dieu et vous observez les traditions des hommes. Teie ʻoutou e faʻaruʻe nei te ture a te Atua, mā te haʻapaʻo i te mau peu a te taʻata. Comment se fait-il que la majorité des chrétiens d'aujourd'hui refusent le signe du salut par la foi ? Mea nāfea paʻi i teie mahana te rahiraʻa o te mau Teretetiano, ʻaita rātou e fāriʻi ra i teie nei tāpaʻo, te oraraʻa ʻoe nā roto i tō ʻoe faʻaroʻo, et portent le signe du salut par les œuvres ? E amo i teie nei tāpaʻo, ʻoia hoʻi, e ora ʻoe nā tā ʻoe ra mau ʻohipa? Je voudrais simplement rappeler que la tradition n'est pas innocente. Hinaʻaro nei au e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, e ʻere te mea ʻino te parau nō te peu. La tradition, les traditions ont mis Jésus sur la croix. Te mau peu, teie nei peu, te mau hiroʻa, nāna i pātiti ia Ietu i niʻa i te tātauro. C'est parce qu'ils préféraient observer leur tradition plutôt que les commandements de Dieu que les Juifs et les Romains ont mis Jésus sur la croix. Nō tō rātou hinaʻaro e haʻapaʻo i tā rātou mau peu, ʻeiaha rā te ture a te Atua, i tae ai te manaʻo mai roto mai te ʻĀti Iuta e te mau Roma, ʻia faʻatātauro ia Ietu. Et l'apôtre Paul met en garde les églises de son temps. E teie te ʻāpōsetolo Paulo e faʻaara nei te mau ʻētāretia i tōna ra tau. Dans l'épître aux Colossiens, au chapitre 2, il dit ceci : I roto i te puta Torota, i te pene 2, teie ʻo tē faʻahitihia. Prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie par des philosophies et par une vaine tromperie. E ārai ʻoutou, e ārai i te mau mea atoʻa, ʻa riro ʻoutou ei parau paʻari e te haʻavare faufau ʻore i te hōʻē o te taʻata atu. S'appuyant sur la tradition des hommes, Mā te turuʻi i niʻa iho i te mau peu a te taʻata. sur les principes élémentaires du monde I niʻa iho i te mau faʻanahoraʻa o te ao nei. Et non sur Christ. ʻEiaha rā i niʻa i te Mesia. Je suis particulièrement touché de découvrir Inaha tē putapū nei tōʻu ʻāʻau i te ʻite que malgré les grands discours et les grandes prédications qu'on peut faire dans le monde chrétien d'aujourd'hui, Noa atu te mau ʻōreroraʻa parau e te rahiraʻa o te mau ʻohipa e ʻitehia nei i roto i te oraraʻa teretetiāno i teie nei mahana. Ce n'est pas sur Christ qu'on s'appuie en ce qui concerne l'observation du sabbat du septième jour. ʻEita tātou e maere mea nāfea i hiʻo ai te parau nō te haʻapaʻoraʻa i te tāpati nā te Atua. Ce qui me réjouit, par contre, Te mea rā ʻo tāʻu e ʻoaʻoa nei. C'est que nos amis de l'Église catholique le reconnaissent. Inaha teie nei mau hoa tō tātou nō te ʻĒtārētia Tatorita, tē ʻite ra rātou. Laissez-moi vous lire un paragraphe issu d'une revue catholique qui est parue en 1995. Vaiiho na ʻoutou iāʻu ʻia taiʻo i te hōʻē veʻa o tei matara, e veʻa teie nā te ʻĒtārētia Tatorita, ʻo tei matara i te matahiti 1995. C'est une citation. ʻO te hōʻē teie tuʻuraʻa manaʻo. La chose la plus hardie, Te ʻohipa mataʻu-ʻore-hia. Le changement le plus révolutionnaire que l'Église ait jamais fait, ʻO te tauiraʻa ʻōrurehau tā te ʻĒtārētia i ʻore i rave. S'est produit au premier siècle. ʻUa tupu te reira i te tenetere mātāmua. Le saint sabbat a été changé du samedi au dimanche. Te tāpati moʻa o te mahana māʻa, ʻua tauihia ei tāpati Tominika. Non d'après les indications données dans les Écritures, E ʻere rā te haʻapiʻiraʻa moʻa i faʻatupu i te reira tauiraʻa. Mais d'après l'Église et le sentiment de sa propre autorité. Mea au i te manaʻo o te ʻĒtārētia, nāna iho e tōna mana i faʻatupu i te tauiraʻa. Et le texte continue. E tē tāmau ra teie nei parau i te faʻahiti. Ceux qui pensent que les Écritures doivent être la seule autorité Te feiā ʻo tē tiʻaturi ē te mau pāpaʻiraʻa moʻa anaʻe te mana. Devraient logiquement devenir adventistes du septième jour E au ia rātou ʻia riro mai ei ʻAtevenite mahana hitu. Et garder le samedi comme jour saint. E ʻia haʻapaʻo i te mahana māʻa ei mahana moʻa. Qu'est-ce que l'on attend pour suivre les Écritures ? E aha tā tātou e tīaʻi nei nō te peʻe i te mau pāpaʻiraʻa? Qu'est-ce que l'on attend pour avoir la fierté de porter le signe que nous avons accepté le salut par la foi en Jésus ? E aha tā tātou e tīaʻi nei, te amo haʻapeuraʻa i teie nei tāpaʻo, ʻoia hoʻi, te faʻaroʻo o Ietu? Est-ce qu'on a honte d'être sauvé par lui ? Tē haʻamā ra ānei tātou ʻia faʻaorahia tātou e Ietu? Est-ce qu'on pense qu'on va être sauvé par l'Église, quelle qu'elle soit ? Tē manaʻo ra ānei tātou, ʻa riro tātou i te faʻaorahia nā te ʻĒtārētia? Le texte que nous étudions ce matin se termine d'une façon curieuse. Te taiʻoraʻa o tā tātou e tuatāpapa i teie poʻipoʻi, mea taʻa ʻē mau te pae hopeʻa. Craignez Dieu. Mataʻu i te Atua. Et donnez-lui gloire. Faʻahanahana atu iāna. Car l'heure de son jugement est venue. ʻUa tae hoʻi te mahana haʻavāraʻa nāna ra. Et adorez celui qui a fait le ciel, la terre, la mer. E haʻamori atu ʻo tei hāmani te raʻi, te fenua, e te miti. Et les sources d'eau. E tae noa atu i te mau pape pihaʻa. Cette partie-là ne se trouve pas dans le texte du commandement ni dans le texte de la Genèse. Inaha teie nei tuhaʻa, ʻaita e ʻitehia i roto i te ture, tae noa atu i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa. La première fois que l'on retrouve cette référence aux sources d'eau et de l'abîme se trouve dans le livre de la Genèse. Inaha te taiʻoraʻa mātāmua o tē ʻitehia teie mau pape pihaʻa, tō roto ia i te puta Tenete. Et cette référence est en rapport avec le déluge. Inaha teie nei tātararaʻa, ʻua tāʻamuhia ia i te parau nō te tirui. Dans Genèse chapitre 7, il est écrit ceci. I roto i te Tenete, i te pene 7, teie tei pāpaʻihia. L'an 600 de la vie de Noé. ʻOia hoʻi te matahiti 600raʻa o Noa. En ce jour-là, toutes les sources du grand abîme jaillirent. I taua mahana ra, ʻua ʻamahamaha te papa o te moana, e ʻua tuʻu mai te miti. Et les écluses des cieux s'ouvrirent. E ʻua ʻiriti-atoʻa-hia te mau ʻūputa o te raʻi. La première fois que cette indication est utilisée dans les Écritures Te taime mātāmua ʻa faʻaʻohipahia ai te taiʻoraʻa i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Est en rapport avec le jugement de Dieu sur la terre au moment du déluge. ʻUa tūʻati ia i te parau nō te faʻautuʻaraʻa e te haʻavāraʻa a te Atua i te taime tirui. Et ce n'est pas étonnant que nous ayons cette référence dans le texte d'Apocalypse 14. E ʻaita tātou e māere tē vai atoʻa ra terā taiʻoraʻa i roto i te ʻApotarupo i te pene 14. Parce que dans le texte d'Apocalypse 14, il nous est dit justement, l'heure de son jugement est venue. Nō te mea, i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, tē nā ʻō ra, ʻua tae hoʻi te hora haʻavāraʻa nāna ra. Et le texte de l'Apocalypse nous fait comprendre que le jugement de Dieu à la fin des temps E tē haʻamāramarama mai ra te ʻApotarupo 14, e teie nei haʻavāraʻa i roto i te anotau hopeʻa. ne sera pas une destruction par l'eau parce que Dieu l'a promis, E ʻere roa atu ia te hōʻē haʻamauraʻa i te ao nei nā roto i te tirui pape. mais sera une destruction par le feu. ʻO te hōʻē rā haʻamauraʻa nā roto i te auahi. Une destruction finale et permanente. Hōʻē haʻamauraʻa hopeʻa. Autrement dit, dans le message du premier ange, Inaha ʻia parau tātou i roto i te parau poro o te merahi mātāmua. se trouve déjà l'indication que le jugement de Dieu n'est pas une surprise. C'est déjà arrivé dans le passé. Tē faʻaara ra ia tātou, ʻeiaha tātou ʻia hitimahuta i te ʻohipa e tupu ra i mua ia tātou. Nō te aha, nō te mea ʻua tupu ʻē na te reira i roto i te tau i maʻiri. Et si le jugement de Dieu est bonne nouvelle pour ceux qui sont en Jésus-Christ, Mai te mea teie nei ʻevaneria o te haʻavāraʻa e parau ʻāpī ʻoaʻoa nō te feiā i roto i te Mesia. il nous rappelle que le jugement de Dieu est destruction pour ceux qui ne sont pas en Jésus-Christ. Tē haʻapāpū atoʻa ra te reira, e teie nei haʻamauraʻa o te ao nei, i roto i te haʻavāraʻa a te Atua, nō te feiā ia ʻo tē ʻore i fāriʻi ia Ietu. L'heure de son jugement est venue est une indication qui met de la pression sur nous parce que nous sommes à la fin des temps. ʻUa tae te hora haʻavāraʻa nāna ra, tē neʻihia ra tātou, ʻia ʻite tātou, tō roto roa tātou i te hopeʻa o teie nei ao. Et Dieu est en train de nous dire le jugement qui est arrivé dans le passé. E tē parau mai ra te Atua ia tātou terā paʻi, te rui haʻavāraʻa i tupu i roto i te tau i maʻiri. C'est pour vous aider à croire que je suis capable de le faire encore une fois à la fin des temps. Nō te tauturu ra ia ʻoutou ʻia tiʻaturi, te ʻohipa tāʻu e nehenehe e rave i te anotau hopeʻa. Ce message est encore une invitation à nous remettre entre les mains de Dieu, le Créateur tout-puissant. Teie parau faʻaitoitoraʻa nā tātou, ʻo te hōʻē teie parau aʻo, nō te tuʻu ia tātou i roto i te itoito taʻa ʻē, i roto ia Ietu Mesia. Nous sommes invités à craindre Dieu, à lui obéir. ʻUa tītauhia tātou ʻia mataʻu i te Atua, ʻia auraro iāna. Par amour, I roto i te here. par admiration, I roto i te faʻahiahiaraʻa. par une confiance totale en lui. Nā roto i te hōʻē tiʻaturiraʻa hōhonu i roto iāna. Et il veut consolider, affermir, solidifier, intensifier cette relation que nous avons créée avec lui quand nous l'avons accepté comme notre sauveur. E hinaʻaro nei ʻoia ʻia haʻapaʻari, ʻia patu, ʻia ʻetaʻeta, ʻia itoito i roto ia Ietu tō tātou Faʻaora. Et aujourd'hui, le Seigneur nous invite à le servir, c'est-à-dire à l'adorer tel qu'il nous a demandé de le faire. E inaha i teie mahana tē ani mai ra te Atua ia tātou, ʻia haʻamori iāna, mai tāna i tītau mai ia tātou ʻia rave. Je voudrais, lorsque Jésus reviendra, pouvoir le recevoir Hinaʻaro nei au, ʻia tae tō Ietu hoʻiraʻa mai, ʻia ʻite roa iāna nō te fāriʻi iāna. en lui disant : Seigneur, j'ai porté fièrement le signe du salut par la foi que tu m'as offert. Mā te parau atu, e te Fatu ē, tē haʻapae nei au i te amoraʻa, i teie faʻaroʻo tāʻu e hōroʻa mai i roto iāʻu. Accepter le message du premier ange d'Apocalypse 14, I te fāriʻiraʻa i teie parau aʻo o te ʻApotarupo i te pene 14. c'est aussi accepter le signe de l'appartenance à Dieu qu'il nous a donné. ʻO te fāriʻi atoʻa ia i taua tāpaʻo ra, te faturaʻahia tātou e te Atua. Et vous savez très bien qu'à la fin des temps, il n'y aura pas 36 solutions. E ʻua ʻite maitaʻi tātou, ʻia tae i te anotau hopeʻa, ʻaita e 36 huru. Ceux qui acceptent le message biblique des trois anges, Te feiā tē fāriʻi i teie nei parau poro nō nā merahi toʻotoru. et ceux qui ne l'acceptent pas. E te feiā ʻo tē ʻore e fāriʻi. Ma prière aujourd'hui, c'est la prière de Josué. Tāʻu pure nō tātou i teie mahana, te pure ia a Iosua. Choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir. ʻA māʻiti i teie mahana ʻo vai tā ʻoutou e hinaʻaro e tāvini. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. ʻĀreʻa vau e tōʻu ʻutuāfare, e tāvini mātou ia Iehova. J'aimerais vous inviter aujourd'hui à répondre à l'appel que le Seigneur nous adresse. Hinaʻaro nei au i te tītau manihini ia tātou, ʻia pāhono i te piʻiraʻa o tā te Atua e faʻatae ra ia tātou. Le Seigneur nous dit aujourd'hui, si tu m'acceptes comme ton sauveur, Teie te Atua e parau nei, mai te mea e fāriʻi ʻoe iāʻu mai tō ʻoe ra Faʻaora. N'aie pas honte de moi. ʻEiaha ʻoe e haʻamā iāʻu. Porte le signe de ton appartenance à moi-même. ʻAmo i teie nei tāpaʻo, fatuhia ʻoe iāʻu. Jouis du repos que le Seigneur te donne parce qu'il t'a sauvé gratuitement. ʻA ʻoaʻoa i terā haʻamāharaʻa i tō ʻoe ra rohirohi, i roto ia i te tāmoni-ʻore-raʻa nō te ora mure ʻore. Peut-être que pour certains d'entre nous aujourd'hui, E riro paha nō te tahi pae o ʻoutou i teie mahana, c'est une découverte de Trouvez dans ce livre de l'Apocalypse le fait que le sabbat du septième jour est un signe que le Seigneur nous demande de porter. ʻO te hōʻē paha ʻiteraʻa ʻoutou, hōʻē ʻohipa ʻāpī, te ʻiteraʻa ē teie tāpati o te mahana hitu, ʻo te hōʻē ïa tāpaʻo e au ia tātou ʻia amo. Ça demande peut-être pour certains d'entre nous une réforme majeure dans notre vie. E au paha nō tātou ʻia reformatio tātou i tō tātou oraraʻa. Mais vous vous souvenez, nous avons déjà vu que le Seigneur ne veut pas simplement nous sauver, il veut aussi nous transformer. Haʻamanaʻo ra tātou, ʻaita tō tātou Atua hinaʻaro noa e faʻaora ia tātou, hinaʻaro atoʻa rā ʻoia ʻia taui ia tātou. Le Seigneur veut nous amener à une transformation complète, dans l'adoration complète. Tē hinaʻaro nei tō tātou Atua e tuʻu ia tātou i roto i te hōʻē haʻamoriraʻa taʻatoʻaraʻa, i roto i te ʻohipa taʻatoʻa. Nos amis sont en train de distribuer une carte sur laquelle vous pouvez répondre au Seigneur. Inaha tē ʻōperehia ra e teie nei mau tuahine te tahi mau ʻapi parau, nehenehe ʻoutou e pāhono i tō tātou Atua. Vous avez quatre petites boîtes que vous pouvez cocher. Inaha tē vai ra e maha atoʻa ra mau vāhi ʻo tā ʻoutou e nehenehe e tāpeʻa, e tuʻu i te penitara. La première dit ceci. Te tahiraʻa mātāmua tē nā ʻō ra. Je choisis d'adorer Dieu par ma vie. Non, non, c'est pas celui-là. Tē maʻiti nei au i te haʻamori i te Atua nā roto i tōʻu oraraʻa. Par ma vie d'obéissance et de reconnaissance. Tōʻu oraraʻa i roto i te auraroraʻa e te ʻite pāpūraʻa. La deuxième possibilité qui est offerte ici dit ceci. Te piti, tē nā ʻō ra. Je choisis d'observer le sabbat du septième jour. Tē maʻiti nei au i te haʻapaʻo i te tāpati mahana hitu. Comme signe de mon salut par la foi en Jésus. Ei tāpaʻo o tōʻu faʻaoraraʻahia nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu. La troisième boîte propose ceci. Te toru o te vāhi ʻo tā ʻoutou e nehenehe e tāpaʻo. Je souhaite étudier davantage la question du sabbat par des cours bibliques. Hinaʻaro nei au ʻia tuatāpapa hau atu ā i te tumu parau nō te tāpati nā roto i te mau haʻapiʻiraʻa Pīpīria. Et puis, en bas de la carte, il est dit ceci. E i te pae hopeʻa roa, tē nā ʻō ra. Je demande vos prières pour avoir la foi et le courage de prendre de bonnes décisions par rapport au sabbat du septième jour. Tē ani nei au ia ʻoutou ʻia pure, ʻia pure nōʻu, ʻia nehenehe ʻia roaʻa iāʻu teie faʻaroʻo, te itoito, i te raveraʻa i te hōʻē faʻaotiraʻa tano, i mua i te tāpati mahana hitu. Je vous invite à réfléchir à cet appel que le Seigneur nous adresse à tous aujourd'hui. Tē ani nei au ia tātou ʻia feruri maitaʻi i teie piʻiraʻa ʻo tā te Atua e faʻatae nei ia tātou. Et alors que vous priez dans votre cœur pour savoir comment répondre à cet appel, E ʻa pure noa ai ʻoutou i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, i te aniraʻa e nāfea ʻia pāhono i taua piʻiraʻa ra. Prenons un moment de recueillement de façon à ce que notre réponse soit une réponse adressée à Dieu. E rave tātou i taua taime ra, nō te tāparu i te Atua, e aha te pāhonoraʻa tano ʻo tāʻu e rave. Test, test, test. Et que vous avez reçus, si vous voulez bien les rendre aux personnes qui passent dans les rangs, de manière à ce que nous puissions prier ensemble. Je vous invite maintenant à vous lever, nous allons prier ensemble. E tiʻa mai tātou i niʻa nō te pure. Notre Dieu, notre Père, Te Atua, tō mātou Metua i te ao ra. Nous voulons te louer, t'adorer aujourd'hui parce que nous sommes tes créatures. Tē ʻāraʻi nei mātou iā ʻoe, tē haʻamori nei mātou iā ʻoe nō te mea ʻo mātou te ʻohipa i poietehia e ʻoe. Et tu nous as invités dans ce jour à venir nous reposer en toi. E ʻua ani ʻoe iā mātou i roto i teie mahana nō te haere mai, e haʻamāha iā mātou i roto iā ʻoe. Tu nous rappelles que nous ne méritons rien, mais que tu nous donnes tout. Tē faʻahaʻamanaʻo nei ʻoe iā mātou ē ʻaita roa mātou e faufaʻa, nā ʻoe rā i hōroʻa pauroa mai. Tu nous rappelles que tu nous as pas seulement créés, mais que Lors de ton retour, tu vas nous recréer à ton image. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻoe ia mātou ē ʻaita noa ʻoe e poiete ia mātou, terā rā, ʻia tae te mahana ʻoe e hoʻi mai ai, e poiete faʻahou ʻoe ia mātou. Mais nous comprenons, Seigneur, que en attendant ton retour, tu voudrais nous transformer déjà maintenant, aujourd'hui. Tē ʻite nei rā mātou, ʻa tiʻa noa atu ai tō ʻoe ra hoʻiraʻa mai, hinaʻaro ʻoe ʻia taui ia mātou. Et tu nous invites un jour par semaine E tē ani nei ʻoe ia mātou hōʻē taime i roto i te hepetoma. à nous réjouir de ce que tu nous as offert un salut, mais il t'a coûté cher. ʻIa ʻoaʻoa mātou e ʻia ʻite te ʻohipa i ravehia. Seigneur, tu vois ces réponses qui ont été apportées à ton appel aujourd'hui. Tō mātou Atua, tē ʻite ra ʻoe teie nei mau pāhonoraʻa i tā ʻoe ra piʻiraʻa i teie mahana. Je te demande d'accorder ton esprit dans une grande mesure à chaque personne qui a décidé aujourd'hui d'observer le sabbat du septième jour. Tē ani nei au ia ʻoe, ʻia faʻataʻa ʻoe i te hōʻē pūaitaʻa ʻē nō rātou ʻo tei faʻaoti e haʻamori i tā ʻoe ra mahana tāpati. Que ce soit une décision, Seigneur, que nous gardons jusqu'à ton retour. ʻIa riro ei faʻaotiraʻa ʻo tā mātou e rave tae noa atu i tō ʻoe ra hoʻiraʻa mai. Que ce soit une décision que tu nous donneras la force et la foi de suivre. E faʻaotiraʻa te reira nō mātou, ʻia roaʻa ia mātou te itoito e te faʻaroʻo nō te peʻe ia ʻoe. Veuille sceller, Seigneur, ces décisions dans chacun de nos cœurs. Inaha tō mātou Atua, ʻa pāpā roa teie nei faʻaotiraʻa i roto i te hōhonuraʻa o tō mātou ʻāʻau. Et nous accorder à tous la paix, le repos du sabbat. E ʻia hōroʻa mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa te hau e te faʻaearaʻa o te mahana tāpati. La paix et le repos du sabbat, parce que nous savons que nous sommes sauvés en Jésus-Christ. Teie hau, te faʻaearaʻa i roto i tā ʻoe ra mahana tāpati nō te mea ʻua ʻite mātou, e ʻua faʻaorahia mātou i roto ia Ietu Metia. Seigneur, fais-nous sentir ta joie et ta paix dans ce jour, nous le réclamons. Tō mātou Atua, ʻia riro teie mahana ei mahana auhia ia mātou i roto i te ʻoaʻoa o tā mātou e ani nei. Au nom de Jésus notre Sauveur. I te iʻoa o Ietu tō mātou ia Faʻaora. Amen. Amen.